Kua hāpaitia te tono a Watercare kia tangohia ake he wai anō i te awa o Waikato hei whāngai i a Tāmaki Makaurau i roto i ngā tau 20 e tū mai nei. Ko te Kōti Taiao te kaihāpai i tēnei tono, engari hei tā Waikato Tainui, kei te takahia te mana o te awa, ā, ka pīrahia e rātou tēnei hāpaitanga nei. Anei anō a Pohaturoa Waenga. E rere te au o tēnei awa tupua ki whea? E mea ana, he piko he taniwha. Ināianei pea, he piko he inu wai mō Tāmaki. Ki a Waikato Tainui, ko te awa o Waikato he tupuna ki a mātou, he taonga tuku iho nō ngā whakatupuranga. Nō reira, koirā te take i whai i roto i tā mātou whakataunga Tiriti, ko ngā pou, ko te mana o te awa, Koirā te mauri, te koioratanga, ā, me te mana whakahaere hoki. Kua puta te whakatau a te Kōti Taiao e taea ana te kamupene a Watercare te tango i te wai māori i te awa tipuna o Waikato. Ka huri au ki ngā kupu a Kingi Tāwhiao i tōna wā, ka panaia ki waho i ana whenua, ka huri, ka titiro ki tana rohe, ki tana tupuna awa, Ā, ka kī, Tōku awa koiora me ōna pikonga he kura tangihia mō te mātāmuri. He 150 miriona rita atu anō mai i te awa o Waikato, ā, ko te tapeke ko te 300 miriona rita ia rā. Hei tā te kamupene o Watercare, e mōhio nei rātou ki te pīra nā te whakakitenga o Waikato. E whanga ana mō ngā taipitopito. Hei te mutunga iho, kei te kōti te whakatau matua. Ko tā mātou ki tēnei kamupene, me whai rautaki kē, kaua e huri ki te awa, ki te tango i te wai, ā, ia te tau, ia te tau, ia te rā, ia te rā. Ehaka, ehaka i te mea ko tēnei he whakaparahako i ngā tāngata, ngā whanaunga e noho ana ki Tāmaki, ā, engari ko tēnei tū he tū, ā, mō te koioratanga o te, o te awa, mō, mō te mātāmuri te kaupapa. Hei tā te mana whenua, me tiaki tātou i tēnei puna kei mimiti, kei memeha. Ki a mātou he takahi i te mana whakahaere o ngā marae me ngā hapū kei ngā pikonga, kei te puaha o te awa, ā, koirā te wāhanga kei te pīratia e mātou. Ko te pātai nui, he aha te anamata o te kōawaawa nei? Ka noho tonu tēnei hei puna oranga mō te ākengokengo, ka whāiti rānei ngā āheinga. Pōhaturoa Waenga, Te Karere.